Kelang meme adim along kepangthir nangji arpu ilitum alongsi do. Methang adim pura matha pen kecho kejun dam pen aketer ason ason an tame elongvet adim varvet aphansi kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame choningri ponlo. Karbi Anglong alongri along prekjam prekjam adim along kejoi kelang adim dopik. Langroi langjeng, langsun pen chenglok lirsengsang thengpi thengphrang inglong kelang me ason dopik. Lapusonsi Koka lata isi kejoi kelang adim binong lapen anong tame chethangplup anpin. Koka lake Nijang Karbi Anglong Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar adak alongsi dolo. Bangso adim kejoi kelang abang arnivang ta do. Komatne ke hem isi mate don rap pen kejoi kelang aphan paledam atum ta dolo lapen komatne ke lapuson seng kangsamjin adim along apor kepadamji aphan pura inut banghini vet kedam abang ta dolo. Bangso alir abolon kaike kepaklar bor, kaike kepangthir-etji arpu ilitum anuttin along ta do. Lasi kejoi kelang pura keter ke-er, akethu, akenem oi, sisa chet abet lapen ason ason akehingno ahormu varjam varthipthedetji aphansi nelitum ahin pen tame choningri ponlo. Lasi pini pen ke anuttin akorte ingjir pen chenglok do-an kelangdam abang atum sitame kaike kepangthirvet pen pirthe adang along tame ansose kepachethang ponthuji aphan seme denglonang. Hamren pen Rustom Ingti report, Malong News.